Ok selamat datai ngagai Press TV begulai enggau aku host kita Presley Lim. Ok nyadi sehari tu kitai deka uh, datai baru enggau reaction yang seterusnya iya nya kitai bisi lagu deka di react sehari tu iya nya Christina Brayun betajuk Dini Lokasi Kita. Ok uh, lagu tu amat famous ba TikTok aku empu pun udah ninga tapi aku kali tu deka ngaga review iya lah deka react iya meri reaksi baka ni reaksi aku ninga lagu tu ya. Nyadi uh, Sebedau nya aku ka meri terima kasih amai ngagai sapa ke udah subscribe. Aku meda subscriber nombor subscriber majak niki so aku bersyukur amai. Alright. Nyadi terima kasih amai ngagai sapa ke udah support sapa ke udah subscribe nya lah. Sapa ke udah like, udah komen ka. Okay. Alright. Nya tanpa melengahka masa diatu kita deka beperindang enggau Christina Brayun dini lokasi kita. Okay. Dini lokasi kereta. Lokasi kita dini. Dini lokasi kita. Woo! Lokasi kita dini. Manah amai. Manah amai bunyi nya. Rewind baru, rewind baru. Come on, play it. Dini lokasi kereta. Yeah. Lokasi kita dini. Dini lokasi kereta. Yeah. Lokasi kita dini. Yeah. So, sebedau iya belagu ne aku ka nerang ke dini penatai laban mayuh mayuh orang nama nya maya tu agi trending suba asai ku diatu pun agi trending diatu. Aku enda pasti lah. Pi minta ampun ti ku silap tapi iya lah suba orang mayuh madah oh ti kali ka ngemai lipak deh dini lokasi kita ku iya. Dini dinya meh Iya nanya kaban, bala nanya bala kaban belayan, dini lokasi kita ko. Nemu nemu meh nya, nama maksud nya dini on, dini bisi berasap. Nya ke batang iya. Meh nya lagu nya agi trending lah meh tu. Nya meh lagu tu terlalu famous sampai nya meh orang nitih ke tajuk tu nanya dini lokasi ke. Aku enda pasti lah sama ada lagu tu uhh pasal pasal ngirup ka ataupun uhh baka ni. So nya meh kitai ka react baru sehari tu ba kitai ninga kitai ninga aja tapi kitai nadai berati ke nama uhh maksud lagu tu sebenar iya. So yeah. Lokasi kita dini. Dini lokasi kereta. Lokasi kita dini. Yeah. Okay. Dini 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 lokasi kita. Dini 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 ku ngiga kita. Dini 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 lokasi kita. Yeah. Dini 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 ku ngiga kita. Okay, ba dini, ba dini. Mayuh ulah enggau perangai kitai mensia. Kelebih agi dalam pengerindu bekaban. Yeah. Bisi ti rindu nyindir ba media. Wow. Oh, Christina Banyun, eh, Banyun pula. Christina Brayun. Ah, nimbak orang ditu. Nemu iya nimbak bala kitai lah. Ukai bemaksud uhh ukai bemaksud utai nya uhh enda manah apa semua. Tapi iya lah amat padah munyi ku iya nya bisi ti rindu nyindir ba media ku iya. Mayuh peda aku. uhh kelai meda sesetengah Facebook nya. Senang deh kelai. Kelai iya nulis essay nulis karangan uhh Nemu nemu lah nama terjadi. Ha, carut pampe ke apa ke bisi carut nya meh. So amat lah padah iya bisi rindu nyindir ba media so iya madah nya lah mayuh ulah enggau perangai kitai mensia. Ya, especially nya lah kelebih agi dalam pengerindu bekaban. Ya, dalam kitai bekaban tu bekaban bekaban baka nya kitai begulai. Ha, baka nya meh duai nyujun belaya lagi. Ha, nya lah penyadi iya. Mayuh ulah enggau perangai kitai mensia Kelebih agi dalam pengerindu bekaban Bisi ti rindu nyindir ba media Bisi be. ya madah enda semua bala kaban rindu kitai which is amai laban dalam uhh jadi baka chunto baka kaban ti seratus iko deh uhh mayuh nya ti kaban seratus iko. Okay nyadi dalam seratus nya bula madah uhh siko enda rindu ke dek right. Kitai enda ulih lari ari orang ke enggai meda kitai laban utai nya sigi bisi. Nya adalah semula jadi enda ulih dikelari. Okay so nama ti ulih gaga kitai adalah kitai enda ulih nagang tapi kitai ulih ngelari ke iya aaa baka ti kitai nemu orang nya enda ngam enggau kitai lari kitai anang dia. Ke nya aja lah anang ga kitai malas baru deh. Ti ulih anang bebalas ngaika utai nyadi besai agi lagi nyu nya nyu nyu nulih karangan ba Facebook lagi. Ya. Laban idup tu anang ngerumit ke iya beri simple aja. Aaa baka bisi orang nya bisi napu ati kitai ok enda ngawa aaa lek ke iya. Nyi ke orang lek ke happy ka iya ke nganu semua aaa. Janji dek enda baka iya, enda nunda iya. Dek nunda iya, dek enggau iya beli lagi. Ha, nya lah. Nya ngai nyadi ke nya. Bisi beambi ulih ngayah ke pangan. Mayuh udah dipeda suah mega diasai. Enda semua kaban enggau begulai. Rindu ke kitai enda Nadai enda. Enda semua. beamai-amai Enggau ari belakang iya ngachuk kitai. Ya. Enda betul ari belakang ngachuk kitai ya sigi enda depan-depan nya. Pama bisi enda semua ga jenih ari belakang bisi ke ke depan-depan madah Iya ke jenis ke madai depan depan empu iya ke enda nemu bepampung empu aaa nya bisi ga jenis nya so ya tapi manah agi iya ke ba depan depan nya ngambi deh nemu nama masalah aaa nama tai kena puati iya ba deh aaa iya ke belakang tu pedih aaa ba depan manah aaa ba belakang lagi aaa mayuh macam tai padah iya lagi ba nya bisi Bisi. Enggau ari belakang iya ngachuk kitai. So uh sebedau aku nyambung shout out to Jamison Music Production okay enggau bala dancer crew enggau Christina Brayun diri empu. Aku ka meri kredit tu ngagai sida iya semua okay nyadi content tu adalah sida iya empu aku cuma ngaga review aku cuma ngaga reaction aja. So yeah nadai beniat ka enchuri content sida iya okay. Kitai cuma ninga nama ti digaga sida iya. Nyadi kitai sebagai peninga penting untuk meri review ngambi sida iya nemu aaa dini ko perlu diubah aaa enti sida iya ninga review nya manah then manah lah sida iya bangga and sida iya ka ngaga lagu agi. Alright. Okay so sambung. Kang iya ngachuk kitai. Dini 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 lokasi kita. Ba dini. Dini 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 ku ngiga kita. Dini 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 lokasi kita. Dini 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 ku ngiga kita. Oh mapa ma dancer tu. Yeah. Ngasak. Sigi ngasak. Bagus bagus dancer ya bagus. Yeah. Okay. Nya alai kitai diatu bejaga-jaga enggai ke tekena kali kedua. Cukup kitai udah diberi petenah dipejai dianu nadai kebuah. So ya munyi ku iya tadi uhh mesti bejaga-jaga so ti baka orang nya munyi ku aku meh munyi ku aku padah aku tadi uhh ti baka orang bisi ngai meda dek nadai ngawa alak ke aja mesti bejaga-jaga aja lah uhh ngai ke iya ngemedih ke kitai kini ngai ke nyu melampau melampaui batas ko laut uhh nya kitai mesti bejaga-jaga so sekali iya ngemedih ke kitai ok uhh nang ngawa laban ngena alasan kitai enda nemu uhh dua kali kitai dah nemu iya baka nya uhh nya meh kitai bejaga jaga so anang kena kali kedua yeah. Kena dipejai dianu nadai kebuah. Seh munyi padah ku tadi meh. Menang ati kediri nibuh nimbal iya. Lagi enti kitai nimbal iya kitai enggau iya beli. Aaa nadai nya dalam bahasa orang putih bisi madah useless arguing with a fool ke. Aaa maksud iya tadi nadai guna dek be betimbal enggau orang beli. Aaa so ya tu adalah jaku nasihat untuk kitai semua untuk untuk aku empu mega aaa ya. Ukai bemaksud aku tu perfect nah nadai enda pi aku cuma ka bekunsi ja. Iya ke ulih terima kita terima, iya ke enda ulih terima enda nerima iya. Laban kitai semua enda perfect dah. Enggau ati kempang manah agi kitai diau ati diri enggai betimbal mantai penyai. Dini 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 lokasi kita. Dini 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 ku ngiga kita. Dini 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 lokasi kita. Dini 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 ku ngiga kita. Pama dancer tu. Rindu ku meda. Oh. Peda deh, peda deh lagi anu bai. Okay. Tak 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 tak. Very nice, very nice. Mana kenya meh kitai bejoget nama malu. Pantai ka aja, kapak ngira ke. So aku ulih berati uhh nama hal lagu tu uhh ulih famous suba laban iya uhh tiun iya manah uhh lirik iya pun manah iya ngajar orang iya ngajar kitai baka iya lah. Ngajar kitai iya nya bekaban tu ukai semua. Dalam dunya tu ukai semua orang rindu kitai nya lah. Basically maksud lagu tu adalah baka bejaga-jaga deh enggai uhh enda sampai you know kena indik orang ka laban enda semua orang you know enda semua orang rindu kitai ku iya tadi dah. Dini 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 lokasi kita Dini dini si kita Dini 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 ku ngiga. So maksud chorus tu tadi aku asai aku aku ulih interpret iya lah baka Iya ngiga dini orang ke ngemedih ke. Aa baka dini lokasi kita. Aa ya kita nya refer to aa orang ke bejai ke iya ke orang ke ya meh orang ke enda manah lah nya padah iya ngiga deh. Iya ngiga ke nya dini lokasi kita ke. Dini lokasi kita. Dini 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 ku ngiga kita. Yeah. Come on. Mayuh ulah enggau perang siti rindu nyindir ba media. Bisi beambi ulih ngayah ke pangan. Oh ngai nyadi tu nyu aku enggau belagu. Okay so asai tu asai ku uh, tu rep, uh, repetition uh, verse tadi so kita just layan aja lah. Ngayah ke pangan Enda beamai-amai Enggau ari belakang Iya ngachuk kita. So bila kitai deh tetemu ke kaban ke mama maneh enggau kitai uhh ya bagi aku bagi aku lah enti baka kaban ke maneh senang dikelai kelai iya kelai deh susah enti iya bisi dia uhh nya meh kaban deh iya ke amat amat iya ke your true friends deh enda ga madai iya ke bukai enda nulung deh ukai kaban deh enda but that is your true friends and anang Nya alai enti ulih anang ngelepas ke siku nya begulai manah manah uhh laban siku nya beraga deh. So of course enti iya udah nulung deh, deh mesti nulung iya baru saling tulung menulung anang bechiping uhh baka enti deh enda nulung iya, iya udah nulung deh nyadi mega baka nya. Nya deh nyu. Nyu nama nya nyu meri nyu ngasuh charut pampe uhh di kaban di nyu tersinggung deh. Laban iya nemu iya udah nulung deh berasai iya enti deh nulak nama utai dipinta iya baka iya minta tulung tu uhh deh enggai uhh nya iya. Iya ngachuk kitai. Dini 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 kita. Nya alai kitai diatu bejaga-jaga. Jaga-jaga, bejaga-jaga. Kali kedua. No, nah kena Cukup kali kitai kedua. udah diberi petenah, Yeah. dipejai dianu nadai kebuah. Penyai dikejaku di sebelah urang, petenah disadu enggau ati kempang. Ya baka ya baka orang ke nusi utai ke you know utai ke enda manah pasal kitai aaa walaupun utai nya enda betul haa nya meh utai padah iya nya meh kitai aaa enti baka ninga aaa ninga orang betusi bejai ke pangan diri aaa Au ka aja dulu tapi dalam ati anu guai pechaya enti kitai empu enda nemu nadai bukti anang pechaya dulu dinga ulih dinga tapi pechaya anang au ka aja enti orang madah ka nya okay laban bisi orang tu ditusi orang jai sebenar nya iya manah bisi orang tu legi ditusi iya orang manah tapi iya sebenar jai nya kitai laban kitai Aaa buk sama chelum ati enda sebaka ku iya sama warna kulit sama warna kulit ka haa ya sama meh sama warna kulit tang enda sama ati warna ati haa. Penyai dikejaku di sebelah urang Petenah disadu enggau ati kempang Manah agi kitai diau ati diri Enggai betimbal mantai penyai. Oh, enam timbal, enam timbal. Dini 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 lokasi kita. Dini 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 kengiga kita. Dini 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 lokasi kita. Dini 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 kungiga kita. Lirik Aldrin Awin Joseph Clem Joseph Clem ke Music Joseph Clem Christina Brayun Suara Lata Johanan Anan Ok nya meh tadi uhh bala orang ke ba screen ditu syarat tu ngagai kita semua laban uhh udah produce uhh lagu tu uhh ya terima kasih amai laban udah ngaga lagu manah baka tu uhh teruskan ngaga lagu ke tu lah ok untuk orang ke ba Ba screen dia. Alright. Yeah. Oh, oh Christina empu uh, ngaga music tu nah. Ya, I guess ia pun bukan penyanyi aja, ia pun composer. Uh, I think. Okay, nya ya tadi. Uh, dini lokasi kita. Uh, kari Christina Brayun. So, manah amai lagunya. Aku minat. Aku minat lagu tu sampai taja iya dah tujuh bulan yang lalu diatu ba YouTube bisi 1.4 juta view okay which is a lot mayuh nya. Okay so overall bagi aku manah lagu tu munyi padah aku tadi uhh ya bejimat-jimat enggau bala kaban okay enggau bala kaban aja bala cousin bala-bala lah janji bala aja you know. Ulih baka uhh enti ulih begulai manah anang nyindir ba media uhh anang nganu-nganu pangan diri begulai manah lah kitai kitai ka happy deh kitai ukai nama nya ukai ka belaya ukai ka bedendam laban utai nya lembau ari de ari de nama nya. Nganu pangan diri aaa manah dini manah ne nya bisi on lemai tu aaa nya manah agi nya nya semetik ke baik hihihi ok nya ja terima kasih laban ka datai aaa datai ngagai channel ku terima kasih laban ka meda video tu laban ka bepinang aku. Aaa ku ngarap kita terhibur nyadi ya kitai betemu ba reaction video seterusnya so stay healthy stay positive senyum selalu.